Malkhung yaphao narwk maya wngwi dorokhe sak dukhu mankha khoroknwi siklarok. Patimung patikha tangsalni hor kothogo Teliamura thanani bwkhaste police dagi phang office ni bising khopjak amchai Puro Porishod office bwskangni lahar kotoro. Koktwmao sai mankha tangsalni hor kothogo TR01H 4353 marini Bolero malkhung Ambassa twi khaiwi Kalyanpuro thangwi tongmani, a joraono malkhung yaphao narwk maya wngwino bridge ni railing swbaimani yagulo bolong bisingo goirogwi kwlai thango o malkhung. O patimungno nugwi logi logino amchaini lukurok koktwma rohorlaikha fire service ni adongrok. O koktwmano manwi sak dukhu manjak Kajol Chakraborty tei malkhung chaloknai Prosenjit Debnathno twlangwi thanglaikha Teliamura bwkhaste saknai nogo. Belai khe sak dukhu manmani bagwi Prosenjit Chakrabortyno kaham sak nairwmungni bagwi GB saknai nogo sewi rohorjakha. Tabuk sak naijak tongo borok. O khoroknwi sak dukhu mannaini kami wngkha Ambassa Kulai amchaio hwnwi koktwmao sai mankha. Ambassa থেকে কই যাইতেছিল? কল্যাণপুর। কল্যাণপুর। তোমার নাম কি? প্রসেনজিৎ দেবনাথ। এবং যে চলাইতো তার নাম কি? আমি চালাইতেছিলাম। তুমি চালাইতেছিলা? লগে যে মানে ব্যথা পাইছে তো? কাজল চক্রবর্তী। আচ্ছা। মানে কোনো কি ড্রিঙ্কস করে যেমন? না, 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 আমি আমার বোনের বাড়িতে যাইতেছিলাম মাত্র। হ্যাঁ, তো কি মানে তো হঠাৎ করে স্যার, টার্নিং এর মধ্যে হঠাৎ করে একটা অল্টো গাড়ি, অল ইন্ডিকেটর জ্বালানো, খুব স্পিডে আইতাছে। তার মানে আমি যেই সাইডে যাইতাছি ওই সাইডের মধ্যে দুইটা, তো আপনার কি কয়, এই ঢালাই মেশিন দুইটা রাখানো আছে, টার্নিং এর মধ্যে দুইটা ঢালাই মেশিন রাখানো। হে আমার দিকে চাইপা একদম আইছে, আমি ওখানে বাঁ দিকে যাইলে ঢালাই মেশিনে লাগবো, আর সোজা যাইলে হের লগে লেগে যাবো। কিতা করুম বুঝতে পারতেছি না, আমি ডান দিকে কাটাইছি তখন, তখনই এই অ্যাক্সিডেন্ট। কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা? এটা খোয়াই চৌমুহনী ব্রিজটাতে। আচ্ছা, বাড়ির লোক আইছে নি? যে মানে যার, তোমার বাড়ির লোক আইছে নি কেউ? আইতাছে, ফোন করছে, বাড়ি তো দূরে অনেকটা।